Reit, felly mae'r sesiwn nesaf yn mynd i fod yn canolbwyntio ar Gymraeg Safon Uwch, a tro 'ma, da ni'n mynd i fod yn edrych ar yr elfen synoptig. Felly, na i rannu'r sgrin. Felly, mae'r synoptig wedi cael ei drafod o'r blaen, ond yng nghyd-destun y nofela yn uned 4 a hefyd yng nghyd-destun uned 6. Felly, yn ystod y sesiwn hon, gobeithio wnawn ni edrych yn fanylach ar y synoptig ei hun, be mae'r bwrdd arholi'n gofyn amdano fo, ac edrych ar rhai ffyrdd posib o baratoi ar gyfer gwneud y rhan yma o'r cwestiwn arholiad. Felly, deall yr elfen synoptig. Felly, yn gyntaf ta, nawn ni edrych ar be mae cybac fel bwrdd arholi yn ei ddeud yn y fanyleb. Felly, dyma'r geiriau gan cybac am uned 4. Asesiad synoptig. Yn ystod y drafodaeth, dylai'r ymgeiswyr wneud cysylltiadau rhwng gwahanol agweddau ar y pwnc, enghraifft, dadansoddi themau, a mi wnawn ni edrych ar chydig o themau heddiw, gwerthfawrogi arddull a defnyddio iaith lafar. Dylai'r ymgeiswyr gyfeirio at weithiau y maent wedi ei darllen, neu wedi ei gweld yn ogystal â'r testunau a astudwyd ganddynt. Felly, dyma be mae'n ddeud am y synoptig neu'r synoptaidd yn uned 4, sef yr nofel ydych chi'n gwneud, boed chi'n gwneud un o sylwaliad neu dan gadarn neu beth bynnag. Dyna'r geiriau. A wedyn, da ni'n gweld y gair synoptig eto wrth sôn am uned 6, sef y gwerthfawrogi rhyddiaeth, Iawn, asesiad synoptig. Felly, mae'r cwestiwn hwn yn cynnwys asesiad synoptig wrth i'r ymgeiswyr wneud cysylltiadau rhwng gwahanol agweddau ar y pwnc, enghraifft defnyddio sgiliau dadansoddi themau, gwerthfawrogi arddull a defnyddio iaith ysgrifenedig. Dylai'r ymgeiswyr gyfeirio at weithiau maent wedi darllen neu wedi gweld yn ogystal â'r testunau astudwyd ganddynt. Felly, ydych chi'n gweld mae'r geiriau yn eitha tebyg yn dydy, yn y ddwy uned. Ond weithiau mae'r synoptig yn gallu bod yn broblemus, di pobl eich ddim cweit yn siŵr os ydy mynd i'r afal efo. Felly gobeithio gawn ni edrych ar rei tips a chyngor allwch chi i dilyn, a pethau ella i geisio osgoi gwneud pan da ni'n ystyried y synoptig. Rita, felly, da ni wedi cael benthyg rei syniadau yn fama. Mae cybac wedi rhoi hwn ar ei adnodda nhw. Felly mae yna rei syniadau arbennig o dda fan hyn. Mae o'n gyngor da i gadw llyfr bach synoptig, iawn. Felly, ar ddechrau, yn sicr ar ddechrau blwyddyn 20, os ydych chi'n cadw cofnod o'ch darllen personol, ac yn enwedig os ydych chi'n darllen llawer, mae'n debygol iawn bod ni'n gallu anghofio be di plot, neu narratif, neu genre y llyfr ydych chi wedi darllen. Cofiwch mae barddoniaeth yn gallu dod mewn ddo hefyd, iawn. Felly, unrhyw gerdd neu unrhyw ysgrif, cadwch gofnod o be oedd yr nofel, be oedd y gwaith, pwy oedd yr awdur, y bardd ac yn y blaen, iawn. Ceisiwch gadw synopsis o'r plot, o'r cymeriadau neu o'r thema hefyd, a falla ambell i ddyfyniad allweddol. Peidio dyfynnu er mwyn dyfynnu, ond os oes yna unrhyw ddyfyniad allweddol neu unrhyw wireb neu epigram neu rhywbeth sydd yn taro chi, sy'n ella'n crynhoi hanfod y nofel ydych chi wedi ddarllen, bod chi yn cadw cofnod ohono fo. Mae'n werthfawr i adolygu noson cyn arholiad, ond ceisio osgoi gwastraffu amser noson cyn arholiad, a falla neu esbonio nes ymlaen beth da ni'n golygu efo hynny. Felly'r themau yma byddwn ni yn dod yn ôl atyn nhw yn y man, a dyna'r fwy o themau hefyd i ni ystyried. Ond rhai pethau jyst i chi ddechrau meddwl amdanyn nhw, mae'n ddigon posib mae dyma fysa thema'r gwaith sa chi'n gael.
Dirwyad cymdeithasol, unigrwydd, perthynas pobl efo'i gilydd, siom a dadrithiad, ia. Pwysigrwydd eich ardal, bro a gwreiddiau, blodi, cyfoeth, cariad, salwch, rhywioldeb, cydwybod, rhagrydd, rhyfel, marwolaeth, iawn. Byddwn ni'n dod yn ôl at yr hynna yn y man, ac awn ni'n ei chydig bach o waith paratoi. Ond ceisiwch chi feddwl, pan ydych chi'n darllen yn estynedig ar ôl ysgol, yn ogystal â beth ydych chi'n neud yn y gwersi Cymraeg, ceisiwch chi feddwl beth yw'r thema yn y llyfr ydych chi'n darllen ar y pryd. Okay? A mae'r llyfr bach sy'ch chi'n gadw yn mynd i helpu chi fo hwnna. Reit, felly yr elfen synoptig neu synoptaidd, cofiwch am yr holl waith darllen ydych chi wedi wneud ar gyfer uned 4. Felly, mae be mae Cabac yn gofyn amdano fo yn y ddwy uned yn swnio'n ddigon tebyg yn dydi. Iawn? Bo chi'n mynd ar ôl gweithiau eraill sy'n gallu cyfoethogi be ydych chi wedi ddeall yn y testun dan sylw. Iawn? Mae na beryg weithiau fe pobl bod yn poeni gymaint am yr elfen synoptig, bod nhw'n anghofio beth yw'r dasg. A'r dasg ydy'r gwerthfawrogi beth sy'n o'ch blaenau chi'n yn uned 6. Ac yn yr un modd yn uned 4, da chi'n trafod nofel benodol. Ia, so peidiwch â phoeni gormod amdano fo. Mae yna le iddo fo, mae'n bwysig, ond mae well wneud o'n yn iawn, a gobeithio fyddwn ni'n gallu edrych ar rei ffyrdd o sut mae'n wneud o'n gywir. Cofiwch am yr holl ddyfyniadau ydych chi wedi ddysgu'n barod. Maen nhw gynnoch chi, fedrwch chi ddefnyddio nhw yn uned 6. Da ni wastad yn deud hefyd, bod chi yn astudio un o'r nofela, boed yn dangad yn concret, neu'n blasu, neu beth bynnag, fyswn ni yn cynghori chi ddarllen y lleill hefyd. Fel bod chi'n gallu tynnu cysylltiadau rhwng y nofela yna sydd ar y fanyleb hefyd. Peidiwch a gorddibynnu ar be wneithoch chi ar gyfer tygau, oni bai bod o'n hollol addas. Iawn? Felly, mae yna beryg a mae yna demtasiwn weithiau i fod ella yn cyfeirio at siwan, os da chi wedi gwneud siwan ym mlwyddyn 12. Ia, neu cyfeirio at Hedd Wyn, neu cyfeirio at testunau tygau. Cofiwch bod eich papur arholiad chi angen rhoi rhywbeth arbennig i'r arholwr, a faint o bobl mewn gwirionedd sy'n mynd i wneud hynna. Mae sawl person yn mynd i sôn am bethau maen nhw wedi astudio yn yr ysgol. So, bwriad y synoptig ydy bod chi'n agor eich meddwl i lyfrau ac egwyddorion a syniadau eraill sydd allan yna, heb bod yr athro wedi darllen o hefo chi. Ia, y syniad bod y darllen annibynnol yma gynnwch chi, Ia, felly eich gwaith darllen personol chi ydi o, ynde? Iawn, a nid, falle, llyfr ydych chi'n gorfod i wneud yn yr ysgol. Ond mae hwn yn bwysig, dwi'n meddwl, ac yn ganllaw da. Mae rhyw 5 cyfeiriad, ia, dwi'n deud cyfeiriad yn fanna, cyn dyfyniad, sôn am y synoptig, rhyw 5 weithiau. 5 cyfeiriad deallus cryno, ond treithgar, ac o bosib dyfyniad yn well na nifer o gyfraniadau arwynebol. A be dwi'n golygu fo arwynebol ydy, da chi jyst yn twtsiad yr arwyneb o ddeud, o ia, mae'r nofel hon yn sôn am blodi hefyd. Wel, dydy hwnna ddim wir yn gyfeiriad synoptig cry. Neu falle bod rhyw nofel yn sôn am berthynas mam a merch, a bod chi'n dweud, da chi wedi darllen llyfr arall sy'n sôn am berthynas rhiant a phlentyn. Eto, arwynebol di hynny ynde. Mae'n well i chi fynd dan groen rhyw 5 pwynt deallus, a faint ydy hynna mewn gwirionedd o sgrifennu. Mae'n anodd deud, ond da chi'n gwybod, da chi'n mynd edrych ar fwy na falle tudalen o A4 yn fanna. Ia, ond bod gennych chi eich 5 tamad iddo fo, felly, yng nghwrs eich treithawd chi. Ia, ac efallai na rhyw dudalen ydi o sgrifennu, ond bod nhw'n sylwadau cryno am treithgar, a bod nhw i bwrpas,
Achos mae yna filodd ar filodd ar filodd o lyfrau, da chi'n mynd i ddarllen bob dim. Ia, mae'n bwysig bod chi'n tynnu ar y pethau da chi'n meddwl sy'n mynd i wneud yr argraff orau, pethau sy'n mwyaf deallus. A hefyd, mae hwn yn bwysig, dwi'n meddwl, mae gor-gyfeirio at elfennau synoptig yn gallu bod yn syrffedus ac yn gallu mygu'r drafodaeth. Achos fel o'n i'n sôn, yn uned 4 pan ydych chi'n trafod nofel ar lafar, ac yn uned 6 pan ydych chi'n sgwennu am ddarn ydych chi ddim wedi weld o'r blaen, ia, dyna di'r dasg ynde. Asesiad synoptig yn rhan ohono fo, ond nid y peth mwyaf pwysig. Da chi'n eisiau lladd y drafodaeth. A be maen nhw fod i wneud ydy cyfoethogi'r drafodaeth yn hytrach na mygu be da chi'n wneud, Felly eto, mae yna gyfeiriad llac yn fanna. Mae sôn am dren hefyd yn y ddrama y tŵr. Chi'n bod fel math yna o beth da chi eisiau osgoi. Wedyn mae hwn yn dda hefyd. Mae o'n dangos be mae arholwyr wedi tynnu sylw ato fo, fel pethau sydd yn gryfdera ac yn wendida pan da chi'n trafod y synoptaidd a gwahanol elfennau eraill. Felly, os da chi'n ystyried, nawn ni edrych yn benodol ar uned 6, ynda, gwerthfawrogi rhyddiaeth. Wel, o ran y cynnwys, nawn ni edrych ar y cryfdera yn gyntaf. Da chi eisiau trio deall hanfodion a phwrpas y darn. Cydion y thema, sylw cytbwys i'r darn. Felly, hynny ydi, bod chi ddim allan canolbwyntio ar y rhan gyntaf. Os oes gennych chi ddarn A4 neu fwy i fynd drwyddo fo, bod chi wedi mynd trwy'r darn i gyd. Peidio ailadrodd. Mae'n bwysig bod chi'n dehongli yn hytrach na jyst ailadrodd beth sy'n digwydd. Arddull, technegau arddull clir, cyson, bod chi'n esbonio'r dechneg yn llawn ac yn cymhwyso'n ddeallus. Synoptig, iawn, cymharu deallus, amlinelliad cryno ond eiddfed a dyfynnu. So dyma beth maen nhw wedi rhoi fel cryfdera. Mae hi'n anodd dyfynnu, yn dydi, achos da chi ddim yn gwybod beth yw'r darn da chi'n mynd i gael, da chi'n mynd gwybod beth yw'r thema. A yn ail, mae'n gofyn i chi fod bron yn dysgu dyfyniadau o wahanol nofela, yn dydi. Ond dyna pam swn i'n cynghori chi, nawn ni edrych ar y themau mewn 2 funud, a falle bod chi'n rhoi thema yn eich llyfr bach, a bod gennych chi falle llyfr da chi'n meddwl sy'n gallu plethu mewn i'r thema yna, a bod gennych chi ddyfyniad. Ond swn i'n deud na sgil uchel iawn wedi gallu dyfynnu'r synoptig hefyd. Mae hwnna yn anodd. Iaith, wel iaith gywir yn amlwg, ynde, cystrawennau cyfoethog, ceisio osgoi, defnyddio'r un brawddegau, dechreuadau brawddegau, ynde. A wedyn strwythyr bod chi'n sernio'r traethawd yn ofalus. Felly dyma'r pethau fyswn i'n deud sydd yn gryfdera. Gwendida, a weithiau dwi'n meddwl mae hwn yr un mor bwerus, achos pan da chi'n ymarfer rwan yn y dosbarth, neu os da chi'n cael traethawd i wneud fel gwaith cartra, cadwch hwn wrth eich ochr, a dyma di'r pethau da chi eisiau osgoi i wneud. Felly ailadrodd y cynnwys yn slafaidd. Iawn, tydi'r arholwr ddim eisiau gweld hynny. Os oes gennych chi ddarn o'ch blaen, maen nhw'n ei ddeall o, dydyn nhw ddim eisiau bod chi jyst yn ailadrodd beth sy'n digwydd. Mae eisiau trio dehongli, mae eisiau trio trafod thema yn syth, peidio cael trafodaeth sy'n anghyflawn, iawn, bod chi yn gwneud o'n glir bod chi wedi gorffen, ac yn yr un modd bod y drafodaeth ddim yn rhy hirwyntog, bod chi'n deud dim byd. Gwendid arall o ran yr arddull, maen nhw'n deud, ydy methu cynnig y term llenyddol. Felly, os da chi wedi enwi techneg ond da chi methu deud mwy, reit, sicrhewch hefyd bod gennych chi amrediad o dechnegau arddull. Felly, mae yna rei ella sy'n fwy cyfarwydd i ni ers cyfnod allweddol 3, tygau, ond cofiwch hefyd mewn darnau anllenyddol, mae gennych chi dechnegau fel ystadegau, berfau gorchmynol, rhestru, chi'n gwybod defnydd o elipsau, chi'n gwybod y dot, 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 mae'n wahanol dechnegau i bwrpas arbennig, berfau ailadroddus, peidio falle mynd am drosiad drwy'r amser neu ansoddair os oes gennych chi fwy i ddeud. Ac eto, da ni wedi sôn am y cysylltiadau arwynebol yma yn do, iawn? Sicrhau bod yr
be ydych chi'n neud yn synoptig, bod chi yn gallu gweld rhywbeth yn y darn sy'n atgoffa chi o rhywbeth ydych chi wedi ddarllen, a bod o'n cyfoethogi wedyn y drafodaeth ydych chi'n neud yn y fan a'r lle yn yr arholiad, oce? Iaith a mynegiant o gwella gramadegol, wel, ia, bod yn ofalus ynde, ac eisiau sicrhau bod chi'n rhoi digon o amser i ail ddarllen, a sicrhau bod yna drefn i'r gwaith, oce? Felly eto, mae'n anodd paratoi ar gyfer yr arholiad yma, yn dydy, yn enwedig y cwestiwn cyntaf, yn 16. Cymraeg mewn cyd-destun ydy'r rhan nesaf, ynde. Ond eich swn i yn cynghori chi bod yr paratoi ydy'r darllen, ynde, ond dydy o'm yn brawf cof, dos dim disgwyl chi gofio bob dim, felly cadwch lyfr bach efo'r pethau yma wrth fynd ymlaen. Oce. Felly, rhai pethau eraill sy'n gallu yn helpu ni, os da ni ddim yn siŵr o be mae synoptig yn feddwl, a pam da ni'n neud o. Wel, i fwriad o mewn gwirionedd, chymod, ydy ar ddiwedd rwan eich cyfnod chi yn blwyddyn 13, ydy'n yn helpu ni ddeall sut mae gweithiau llenyddol yn perthyn i'w gilydd. Oce? A mae bywyd fel yna, yn dydy, yn un ribyd i'r res hir o rhywbeth yn digwydd a rhywbeth nes ymlaen yn eich atgoffa chi o rhywbeth sydd wedi digwydd o'r blaen. Dyna di bywyd, a dyna ydych chi'n gweld mewn llenyddiaeth hefyd, bod steil ac arddull awduron yn gallu bod yn debyg iawn i'w gilydd. Felly, mae'r synoptig yn helpu ni i fod yn gallu gweld sut mae awduron yn gallu gweddu a complementio ei gilydd mewn ffordd. Mae o hefyd yn dyfnhau yn profiad yn dealltwriaeth ni o gymeriadau. Felly, cofiwch hefyd, ynddo, mae cymeriad da wastad yn gymeriad o gig a gwaed, yn gymeriad diddorol. Ia, tydi pawb ddim yn dda trwy'r amser, tydi pawb ddim yn ddrwg trwy'r amser. Mae'n gyfuniad o'r da'r drwg a'r cymleth a'r heriol yn bob un ohona ni. Felly, mae'r cymeriadau wastad yn mynd i fod yn gymeriadau diddorol. Iawn, da chi'n isio stereotype. Ia, mae unrhyw stereotype o berson yn gymeriad gwanach. Iawn. Pam synoptig? Wel, deall ac adnabod gwahanol genre, gwahanol gywair, neu gwahanol thema mewn gwaith hefyd, ynde. A falla, fel unrhyw beth, mae'r rhai llyfrau yn mynd i apelio atoch chi fwy neu gilydd. A dos dim byd o'i le, os da chi wirioneddol methu mynd mewn i ryw lyfr, wel dyna ni, ynde. Chwiliwch am rhywbeth arall sydd yn siwtio. Okay? Ond gallwch chi ofyn hefyd i'ch athrawon am argymhellion, am be ddylech chi fod yn darllen. A drychwch hefyd ar wefan y cyngor llyfrau, siopa Cymraeg, gweld be sydd allan. Yn yr Eisteddfod, mae yna wastad llyfrau yn does yn dod allan. Darllen cyfansoddiadau, mae heina hefyd yn dydy lle ydych chi'n cael pytiau bach o feirniadaeth. Mae hwnna'n gallu bod yn rhywbeth buddiol. A meddwl hefyd pa themau sy'n ymddangos yn gyson mewn llenyddiaeth Gymraeg. A ddwn i at hwnna mewn 2 funud. Okay? Pa themau sy'n ymddangos fwy nag unwaith. Ia, a pa rei ydych chi'n gweld yn rheolaidd. Felly, ydych chi eisiau edrych ar yr tips yna am eiliad. Iawn, achos os da ni'n deall y syniad yma, o hwn di un o'r pethau pwysica efo'r synoptig, oce? Iawn. Pethau da ni wedi sôn amdanyn nhw'n barod, sut mae paratoi, darllen yn estynedig, yn enwedig o ddechrau'ch cwrs Cymraeg yn blwyddyn 12, cadw llyfr, cadw cofnod o'r nofela, cerddi, weithiau ydych chi wedi darllen. Iawn. Sut allai ymarfer? Mae'r rhan nesaf yma gobeithio yn mynd i fod yn gallu gwiro chi i fod yn gallu paratoi mewn ffordd eitha trefnus. A os dwi'n cofio'n iawn, mae 16 yn eitha hwyr yn dydy yn y flwyddyn o ran amserlen eich arholiadau chi. Felly o bosib,
falle na hwn fydd eich arholiad dwytha chi. Ia, a mae rhywun yn dechrau colli stem, ond ceisiwch chi bod yn meddwl, reit, sut allai baratoi at yr un ola yma. Meddyliwch am y themau canlynol, byddai'n dangos nhw rwan, a meddyliwch am waith llenyddol sy'n gallu cysylltu gyda'r thema. Pa gymeriadau yn y gwaith? Beth oedd eu deheuad nhw, eu chelgais nhw, eu broblem nhw? Sut gymdeithas sydd gennym ni yn y nofel? Ia, felly ceisio meddwl hefyd, chymod, pa gyfnod ydyn ni yn efo? Da ni yn y cyfnod rhyfel byd, da ni yn y cyfnod mwy modern, ôl-fodernaidd, da ni mewn cyfnod apocalyptaidd, chymod, beth sydd gennym ni o'n blaenau. Sut awyrgylch sydd yn y darn, iaith ag arddull, okay? Y pethau yma sy'n ymddangos y dro ar ôl tro. Reit, felly, i baratoi, beth sy'ch chi'n gallu wneud ydy cofnodi'r themau yma fesul tudalen yn eich llyfr synoptig, a bod chi wedyn yn meddwl am nofel lle ydych chi wedi gweld un o'r themau yma, dyfynnu, a bod chi eich yn ystyried y cwestiynau yma hefyd wrth i chi fod yn cofnodi'r thema. Okay? So, cwestiynau bach jyst i gadw yn y llyfr synoptig. Felly, os ydych chi eisiau munud bach i edrych ar yr themau yna. A mwy o themau fan hyn. Iawn, felly, rhai themau i chi ystyried, okay? Diriwiad cymdeithasol. Meddyliwch chi am ban nofel, neu gerdd, neu unrhyw waith lle ydych chi wedi dod ar draws hynny. Okay? Tlodi, wel, un os o leiad, os ydych chi yn astudio un os o leiad, mae gennych chi gymaint o sôn am dlodi a chymdeithas yn does yn y nofel honno. Ceisiwch feddwl ble ydych chi wedi gweld tlodi mewn gweithiau eraill. Unigrwydd, perthynas, Siom a dadrithiad. Okay, dadrithiad, disillusionment, y syniad yma o Siom hir dymor. Ia, bod chi wedi cael eich brifo. Bro a gwreiddiau, cariad a serch, torcalon, brad, cael eich bradychu, salwch, rhywioldeb, cydwybod. Okay, mae yna lwyth ohonyn nhw fama. Mae themau mor eang yn dydy, ond o leiam fan hyn, mae'n dechrau wneud i chi feddwl am y posibiliadau o be all ymddangos ar y papur. Bregistrwydd bywyd, euogrwydd, dialedd, ia, dial a rywun, rhagrith a rhagfarn, rhyfel, marwolaeth, henaint. Da chi'n gweld nhw ddim yn bethau rhy hapus nac dyn, okay? Mae yna wastad bethau trist yma, ond pethau sydd yn deud rhywbeth mawr am fywyd ydy'r themau yma fel arfer. Iawn? Felly, dyna un peth fyswn i yn wneud ydy ceisio paratoi drwy edrych ar hein fesul thema a ceisio meddwl am ba nofela ydych chi wedi darllen sy'n gallu ffitio i'r thema yna. Reit, felly, os ydych chi'n astudio'r nofel blasu, chi'n gweld bod thema bwyd yn amlygu hun yn eitha amlwg, mae bwyd yn cynrychioli cysur a gofal, ia, cacen sinsir Mai Davies, pwdin barlus nain pegi, roeddwn i'n arteithiol o hyfryd, yn bob dim a fi'n flasus i mi, yn bob dim oeddwn i wedi golli. Feddyliais i ddim am gysur y bwyd a nath mam i mi, tan i mi dderbyn o unwaith eto gan fy merch fy hun, 10 mlynedd ar 20 yn ddiweddarach. Mai Davies yn ei chysuro ei hun drwy bobi a choginio wedi ddigolli i gŵr. Felly, ydych chi'n gweld eich sut mae'r thema bwyd, thema cysur, thema marwolaeth yn cydblethu yn fama. Mai Davies yn bwydo teuluodd tlawd y pentra. So mae gennych chi marwolaeth, bwyd a thlodi yn dair thema'n dod at ei gilydd. Ef sy'n rhoi bwyd i bawb oherwydd mae ei gariad hyd byth. Okay, wedyn mae gennych chi salm wedi ddyfynnu yn fan yna. Alright. Perthynas gymleth Peggy gyda bwyd, diffyg bwyd a maeth ac esgylistod ei mam ohoni.
Merch dal fain o pegi Glanrafon, merch ddigon plaen hefyd drian fach, roedd ei gwallt yn hir ac yn crogi fel cynffona llygod mawr am gylchu sgwydda, a gwawr felen afiach ar ei wyneb. Bydde llawer o'r plant slawd yn felyn fel hyn. Mae hi di llwgu Sion, ei wyneb hi heb i torri, chorff bach hi heb i folchi. Be naeth y merch ni yw merch fach hi. Wedyn, gorfitsa, chuddio'r ffaith i bod ti'n gorfitsa, patrwm bwyta a naturiol. Felly fel o'n i'n deud, pa bynnag nofel ydych chi'n astudio fel dosbarth, byswn i yn annog chi i ddarllen yr i eraill hefyd, fel bod chi'n gallu tynnu cysylltiadau o'r rheini. Thema iechyd meddwl, anfon Jenny, mam Peggy, i ysbyty meddwl dimbych. Peggy hun yn diodda pylio o iselder ac yn diodda o anhwylder bwyta. Ymateb ac agwedd Mena Arthur ym Mhwllheli ac Eiseg Philip, tad yng nghyfradd Peggy tuag at broblemau iechyd meddwl, ac ymateb trigolion pentre Llanegrin i salwch meddwl Jenny, ac ymateb y meddyg i bryderon Peggy. Felly, ydych chi'n gweld yn fanna eto themau iechyd meddwl, tlodi, rhagfarn, cymdeithas, sut mae i gyd yn plethu i'w gilydd. Felly, fydd gennych chi ddim yr one size fits all yma, fydd gennych chi balla gwahanol themau yn amlygu hynna'n mewn gwahanol nofela, a mae hynny'n mynd i helpu chi'n dydi. Wedyn, themau cyfeillgarwch a chymuned. Natur gyfeillgar a choesawgar pentre Llanegrin, trigolion gyfargar o'i gilydd, Jonathan ddim yn diodda unrhyw fath o hiliaeth, cyfeillgarwch Peggy ag Annie. Dros y misoedd nesaf, croesodd Peggy'r trothwy o fod yn ffrind mynwesol i fod yn chwaer. Wyddwn ni ddim cyn hynny fod gwahaniaeth, ond oes ma na. Daeth hi'n hadnabod yn well na neb, yn well na Jack, yn well na'r plant ac efallai well na mi fy hun. Deiau'r dagra o rwle arall, o rwle cyntefig o ddofn, o rw emosiynau arbennig yn flas nadolig ar ddarn o dost, yn gliwia mewn llawysgrifen daclus i helfa drysora oerfel mis Rhagfyr, yn gar bach yn gyrru ar lonydd Llewllyd i ysbyty Bron Gais, yn draed main yn cyd gerdded y mil ar ffordd yn Aber, gwerthfawrogiad cyn gryfed a'i chariad a'i flas mel a cinnamon a menyn yn cuddio blas y moddion ar fy nhafod. Iawn, lle mae gennych chi wedyn y dyfyniadau. Peidiwch â meddwl bod rhaid cofio dyfyniadau, ydych chi'n gwybod, mor gynhwysfawr â hyn, reit, achos yn amlwg elfen fach ydy'r synoptig fel da ni wedi sôn. Iawn, ambell awgrym i chi o bethau gallwch chi ddarllen. Iawn, mwy o nofela gan Manon Steffan Ross. Felly, mae o'n syniad i ddarllen mwy nag un nofel gan yr un awdur hefyd, i weld os oes gennych chi unrhyw thema gyson neu unrhyw batrwm penodol yn y ffordd maen nhw'n sgrifennu neu arddull nhw. Felly dyna rei awgrymiadau o waith Manon Steffan Ross. A wedyn llyfrau yn ymwneud mwyaf salwch meddwl. Ie, wel, ydych chi'n gwybod mae yna salwch meddwl difrifol yn un o Solaleuad, yn does, yn greiddiol i'r stori. A wedyn mae yna dipyn bach o gynigion fan eich o bethau gallwch chi fynd ar ei hôl. Wedyn thema Cymru a Chymreictod, iawn, wnaethon ni'n sôn am hwnna yn y rhestr roes i chi, ond mae'n ddigon posib y bysa thema Cymru a Chymreictod yn ymddangos yn uned 6. A wedyn mae gennych chi falla pethau fysa'r awduron yma wedi sgrennu. Dych chi'n meddwl, mae Hangel Morgan sydd wedi sgwennu yn Dangad yn Golcrit, ynde? A falle pethau i chi ystyried fel sut mae'r awdur yn disgrifio agweddau eraill ar y Gymraeg. Dych chi'n meddwl? Hey, are you Welsh, gofynodd? We've been here 3 days and we haven't met a single Welsh person yet. Hen bobl ydy'r unig gwsmeriad sy'n siarad Cymraeg am un gyson, heblaw am bell dysgwr a diolch amdanyn nhw. Felly, drwy'r geiriau yna, da chi'n dod i werthfawrogi be di egwyddorion a daliadau yr awdur hefyd. A wedyn yn y nofel, mae Hangel Morgan yn iaith a llen yn efeilliaid, enwau'r merched, iaith a llen, ac enw'r un a fydd arw ar yr rheol, aeth Mared i mewn i'r tŷ heb ddweud dim. Beth yw arwydd o cad yr efeilliad yn y nofel, sut mae'r gweithgareddau'r cyfeiriadau eraill yn arwain at farwolaeth y ferch ifanc. Felly, da ni'n dysgu llawer am Gymru a Chymreictod drwy Mihangel Morgan yn y nofel yn dydan. Teulu a pherthnasa. Wel, teulu a pherthynas yn gryf yn Llyfr Glas Nebo, dydy.
falle bod chi wedi gwneud llyfr glas nebo yn islawr yn yr ysgol. Gwaed yn dewach na dŵr, ond yna gymaint mwy o ddŵr. A sut byddwch chi'n disgrifio perthynas Maldwyn a Tanwen? Ia, yn dangadan concrit. Teulu, thema teulu a pherthnasau yn Martha Jack a Sianco. Officer, swn i wedi gweld y ferch byddwn ni wedi dod yn syth atoch chi ar ôl beth sydd wedi digwydd. Yn wir, byddwn ni ddim wedi pasio merch ar ei phen ei hun yn y nos, na fyddwn. Dwi'n dad i ferch yn hunan. Felly llawer iawn o bethau'n cael ei awgrymu yn fanna. Thema reality a'r rhith. Y rhith ydy'r rheithiol yr syniad illusion yma. Dan gadarn eto, Mama Losin a Pwdin Mawr, Cad y Ben, medda Pwdin Mawr, diflan aser iaith chwareus, tada, paid a bod yn gas wrtha i. Wel, paid ti a bod yn dwp te, arna ti, mae'r bai am bopeth. Iawn. Felly, ddawn ni hwnna i glo ta, oce?